ਸਕੂਲ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰਵਾਇਆ ਜੀ। ਕੁਝ ਕੁ ਬੇਨਤੀਆਂ ਜੀ ਜਦ ਤੱਕ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ। ਅੱਜ 3 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਪੇਰੈਂਟ ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਆ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲੈ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਕੂਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਿੰਦਰਪਾਲ ਇਹਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨਗੇ ਜੀ। 2 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆਪ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਭਾਗ ਬਣੋ ਜੀ। 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਨਵਰੀ ਦੀ 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸਵੇਰੇ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ, ਉਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਦਿਨ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਏਗੀ। ਆਪ ਜੀ ਅਗਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣਾ ਨਾਮ, ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਦਰਜ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ। ਪਲੀਜ਼ ਸਵੇਰੇ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਓ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਾਣੀ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨਾ ਲਾਹਾ ਲੈ ਸਕੀਏ ਉਹਦਾ ਲਾਹਾ ਲਈਏ ਜੀ। ਫਰਵਰੀ 19 ਨੂੰ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਜਿਹੜਾ ਸਾਲਾਨਾ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਜਣਗੇ ਦਰਬਾਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਸ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਭਰਿਓ। ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਜੀ ਉੱਧਰ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਕਥਾ ਸਰਵਣ ਕਰਾਉਣਗੇ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਰਹੇਗਾ 1 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਤੇਰੇ ਕਵਨ ਕਵਨ ਗੁਣ ਕਹਿ ਕਹਿ ਗਾਵਾਂ, ਤੂੰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨਾ। ਤੁਮਰੀ ਮਹਿਮਾ ਬਰਨ ਨਾ ਸਾਕੋ, ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਊਚ ਭਗਵਾਨਾ। ਜੇ ਤੂੰ ਤੁਠਾ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਨਾ ਦੂਜਾ ਵੇਖਾਲ। ਏਹਾ ਪਾਈ ਮੂੰਹ ਦਾਤੜੀ, ਨਿਤ ਹਿਰਦੈ ਰੱਖਾਂ ਸੰਭਾਲ। ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕਿਛ ਕਰਮ ਨਾ ਜਾਨਾ, ਨਾਹੀ ਨਾ ਨਿਰਮਲ ਕਰਨੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੇ ਅੰਚਲ ਲਾਵੋ, ਬਿਖਮ ਨਦੀ ਜਾਏ ਤਰਨੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੇ ਅੰਚਲ ਲਾਵੋ, ਬਿਖਮ ਨਦੀ ਜਾਏ ਤਰਨੀ। ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਚਵਰ ਛਤਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਸਤਸੰਗੀ ਜਨੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝ ਬਣਾ ਲਈਏ ਜੀ। ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵੱਡਿਆਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਆ ਜੋ ਗੁਰੂ ਕੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਸਕੇ ਹਾਂ, ਸੰਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਭਾਗਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾ, ਕਿਸਮਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਸਤਸੰਗਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਬਚਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ, ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਚੰਗੀ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲੇ, ਵੱਡਿਆਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ। ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਹਰ ਸੰਗਤ ਭਾਵੇਂ, ਭਾਗਹੀਣ ਭ੍ਰਮ ਚੋਟਾਂ ਖਾਵੇਂ। ਬਿਨ ਭਾਗਾਂ ਸਤਸੰਗ ਨਾ ਲੱਭੈ, ਬਿਨ ਸੰਗਤ ਮੈਲ ਭਰੀਜੈ ਜੀਓ। ਕੱਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਮਾਘੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਕੇ ਹਟੇ ਆ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਅਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਲ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਖਿਣ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਘਟਨਾ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮਾਘੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਐ ਤਕਰੀਬਨ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, 24-25 ਦਿਨ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਹਿਮ ਦਿਨ ਆ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਸਾਂਝ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਹਰ ਪਲ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ। ਬਾਈ ਧਾਰ ਦੇ ਰਾਜਿਆਂ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵਜੀਦ ਖਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲਾ ਘੇਰਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਫੌਜਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲਾ ਖਾਲੀ ਕਰਾ ਦੇਣ। ਯੁੱਧ ਲੜ ਕੇ ਜੰਗ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਹਾਲਤ ਕਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਚੱਲਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਚਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਚਾਲ ਸੀ ਕਿ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘੇਰਾ ਫੌਜਾਂ ਪਾ ਲੈਣ, ਨਾ ਹੀ ਕਿਸੇ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੇਣ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦੇ ਕਿਲੇ 'ਚ, ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਆਣ ਦਿਓ। ਰਾਸ਼ਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇਗਾ, ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਪਹੁੰਚਣਗੀਆਂ। ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਜਦੋਂ ਰਾਸ਼ਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਭੁੱਖੇ ਭਾਣੇ ਆਪੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਆਉਣਗੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਨਿਉ ਜਾਣ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। ਪਰ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਖਾਸੀਅਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ
ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਖਾ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਐ, ਛਿੱਲੜ ਖਾ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਐ, ਪਰ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹਾਰ ਸਕਦੇ। ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਤਿਹਾਸਕ ਘਟਨਾ। ਜਦੋਂ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦਾਲੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਹਮਲਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ, ਉੜੀਸਾ ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ ਤੱਕ, ਜਿੱਥੇ ਮੰਦਰਾਂ ਚੋਂ ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਸੋਨਾ ਮਹਿੰਗੇ ਪਦਾਰਥ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲਿਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਧੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਲੰਘਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ, ਥੱਕੇ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਪਹਿਰੇ ਜਦੋਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਐਨੀ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਨਾਲ ਆਉਣਾ ਕਿ ਹਵਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏ ਤੇ ਹਨੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲੇ ਗਏ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਨ, ਜੋ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਤੇ ਵਿੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਛੁਡਾ ਲੈਣੀਆਂ, ਬੱਚੇ ਛੁਡਾ ਲੈਣੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਵਾਪਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣੇ ਜਿੱਥੋਂ ਸਨ। ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦਾਲੀ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ, ਯਹੀਆ ਖਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੜਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਭਾਰਤ ਪਾਰ ਕਰਕੇ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਆਹ ਕੌਣ ਲੋਕ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਨ ਖੋਹ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਯਹੀਆ ਖਾਨ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਆ, ਸਿੱਖ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਲੋਕ ਆਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਇਹ ਕੌਣ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਘਰ-ਬਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ, ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ, ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ, ਇਹ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਕੀ ਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਜੋ ਵੀ ਗਾਜਰਾਂ ਮੂਲੀਆਂ ਕੰਦ ਮੂਲ ਪੱਤੇ ਇਹ ਖਾ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਖਾ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ, ਘੋੜਿਆਂ ਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ, ਇਹ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਪਠਾਨਾਂ ਦੀਆਂ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸਲ 'ਚ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਆਈ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ। ਆ ਹੁਣੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਬਦ ਗਾ ਰਹੇ ਸੀ ਨਾ, ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਜੀ ਦੀ ਰਚਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਹੋਇਆ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ। ਉਹਨੇ ਆਬੇ ਹਯਾਤ, ਉਹਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਕਾਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਭਾਂਡੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਖੰਡਾ ਘਮਾਇਆ, ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਪਾਠ, ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਤਾਸੇ ਪਾਏ, ਉਹ 5-5 ਚੂਲੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਿਆਉਂਦੇ ਆ, 5-5 ਵਾਰ ਛਿੱਟੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਮਾਰਦੇ ਆ, 5-5 ਸਿਰ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਆ,
ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ 17 ਵਾਰੀ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਹਰ ਵਾਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਜਕਾਰੇ ਛੱਡਦੇ ਆਉਂਦੇ ਐ, ਜਕਾਰੇ ਛੱਡਦੇ ਜਾਂਦੇ ਐ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਦੋਂ ਆਏ ਤੇ ਕਦੋਂ ਲੁੱਟ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈ ਗਏ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਆਖਾਂ ਵੀ ਅੱਛਾ ਇਹੋ ਜੀ ਕੌਮ ਆ, ਭੁੱਖੇ ਭਾਣੇ ਰਹਿ ਕੇ, ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ, ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ ਤੇ ਰਹਿ ਕੇ, ਗਾਜਰਾਂ ਮੂਲੀਆਂ ਕੰਦ ਮੂਲ ਖਾ ਕੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਕਿ ਉਹ ਆ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹਰਾ ਸਕਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ। ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਖਾਸੀਅਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਈ ਬੈਠੇ ਆ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਕਿਲੇ 'ਚ। ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭੁੱਖੇ ਭਾਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਮੁਰਦਿਆਂ ਪਕੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਸ਼ਰਾਬ ਪਿਆ ਪਿਆ ਹਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦੇ ਕਿਲੇ ਤੜਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੱਲਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਉਹ ਧਰਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੰਨਦੇ ਆ, ਤੇ ਧਰਮ ਦੀ ਜੇ ਸਹੁੰ ਖਾਧੀ ਜਾਏ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲਾ ਆਪਾਂ ਖਾਲੀ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਿਹਨੂੰ 22 ਧਾਰ ਦੇ ਰਾਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਅਸਲ 'ਚੋਂ 22 ਰਿਆਸਤਾਂ ਸੀ, ਸਟੇਟ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੂ ਰਾਜੇ ਸੀ, ਤੇ ਇਧਰੋਂ ਵਜੀਦ ਖਾਨ ਦੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫੌਜ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਧਰਮ ਦੋਵੇਂ, ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਧਰਮ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਖਾਓ ਜਾ ਕੇ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਲ ਗਏ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾਧੀ, ਦੂਜਿਆਂ ਨੇ ਆਟੇ ਦੀ ਗਊ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਦੀ ਕਸਮ ਖਾਧੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ। ਪਤਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਧਰਮ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਉੱਚਾ ਤੇ ਸੁੱਚਾ ਸਮਝਦੇ ਐ ਕਿ ਧਰਮ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾਧੀ ਹੈ, ਧਰਮ ਦੀ ਤਾਂ ਲਾਜ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਇਹ ਝੂਠੀ ਸਹੁੰ ਖਾ ਰਹੇ ਆ, ਪਤਾ ਹੈ ਝੂਠੀ ਸਹੁੰ ਖਾ ਰਹੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਆਪਣੇ ਮਹਿਲ ਲਏ, ਚਾਰੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਲਏ, 5 ਪਿਆਰੇ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਲਏ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਸਿੰਘ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨਾਲ ਲਈ, ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲਾ ਕੀਤਾ ਖਾਲੀ। ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੀ ਸੀ, ਨਿਕਲਦਿਆਂ ਸਾਰੇ ਮਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਝੂਠਿਆਂ ਨੇ, ਅਹਿਸਾਨ ਫਰਾਮੋਸ਼ਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ, ਪਿੱਛੋਂ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ ਤਾਂ ਜੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸਰਸਾ ਨਦੀ ਤੱਕ। ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਸਾਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਲੜੀ ਜੋੜਨ ਲਈ ਆਪਾਂ ਖਿਦਰਾਣੇ ਦੀ ਢਾਬ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਿ ਇਹ ਦਿਨ ਕਿਹੜੇ ਸੀ, ਤੇ ਆਹ ਦਿਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦਾ। ਸਰਸਾ ਨਦੀ ਤੇ ਵਿਛੋੜਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਵੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਵੀ। ਵਿਛੋੜਾ ਪੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ 3 ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡੇ ਗਏ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ 2 ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, 5 ਪਿਆਰੇ ਸਿੰਘ ਤੇ ਹੋਰ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੋ ਗਏ, ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ, ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਜੀ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਜੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ, ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਹ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਤੇ ਤੀਜੇ ਪਾਸੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮਹਿਲ, ਪਤਨੀਆਂ ਅਤੇ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ। 3 ਪਾਸੇ ਹਨੇਰੇ 'ਚ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿਛੜ ਗਿਆ।
ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਜੰਗ ਹੋਈ, ਯੁੱਧ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ 40 ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ। ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੁਝ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਓ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ 5 ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਿਆ। ਜਦੋਂ ਗਏ ਤਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਮ੍ਰਿਤਕ ਸਰੀਰ ਪਿਆ ਸੀ। ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਆਖਿਆ ਵੀ ਕਿ ਇਹ ਉੱਪਰ ਕਫਨ ਪਾ ਦਈਏ, ਕੱਪੜਾ ਪਾ ਦਈਏ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੰਘ ਆ, ਸਾਰੇ ਬਰਾਬਰ ਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਾਛੀਵਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਖੈਰ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦਾ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਜੀ ਸਰਹੰਦ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਕਿਵੇਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਨੀਹਾਂ ਵਿੱਚ ਚਿਣੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਡਟ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਹਾਜ਼ਰ ਜਵਾਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਸਰਹੰਦ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਕਿਲ੍ਹਾ ਰਾਏਪੁਰ ਨੂੰ, ਮਾਛੀਵਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਮਾਛੀਵਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ। ਉੱਥੋਂ ਕਿਲ੍ਹਾ ਰਾਏਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਅੱਗੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੋਰ ਟਿਕਾਣਿਆਂ ਤੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਜਦੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਮਾਲਵੇ ਵੱਲ ਨੂੰ, ਟਿੱਬੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਜੈਤੋ ਕੋਲ, ਖਿਦਰਾਣੇ ਦੀ ਢਾਬ ਤੋਂ ਪਾਸੇ, ਉਧਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਵਜੀਦ ਖਾਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਧਰ ਗਏ ਹੋਏ ਹੈ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿਛੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਸ ਜਮਾਂ ਹੀ ਟੁੱਟੇ ਹੀ ਪਏ ਹੋਣੇ, ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਕੱਲੇ ਹੁਣੇ ਕੋਈ 2-4 ਜਣੇ ਹੁਣੇ, ਅਸੀਂ ਹਮਲਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜਾਂ ਮੁਰਦਿਆਂ ਪਕੜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਵਜੀਦ ਖਾਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਿਆ, ਚੱਲ ਪਿਆ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵਜੀਦ ਖਾਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਪਾਸੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹਨ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੋਕ ਕੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਘਟਨਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਤਿਹਾਸ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕੱਲ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਪਿਛੋਕੜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ, ਕਿ ਮਾਝੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਕੁਝ ਚੌਧਰੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਹੋਰ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖ ਵੀ ਮਾਝੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਰੱਖੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਭੁੱਖੇ ਭਾਣੇ ਰਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਈਏ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਕਕਾਰ ਨਾ ਪਾਓ ਸਿੱਖੀ ਤਾਂ ਵੀ ਹੈ, ਕੇਸ ਨਾ ਰੱਖੋ ਸਿੱਖੀ ਤਾਂ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਅਸਰ ਕਿਹਦਾ ਸੀ? ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਾਂ। ਜਿਹੜੇ 22 ਧਾਰ ਦੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਭੀਮ ਚੰਦ ਕਹਿਲੂਰ ਰਿਆਸਤ ਦਾ ਰਾਜਾ, ਇਹ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੋਲ ਗਿਆ।
ਇੱਕ ਪੰਡਿਤ ਸੀ ਕਿਰਪਾਲ, ਉਹ ਇਹਨੇ ਭੇਜਿਆ, ਅਗਵਾਈ ਉਹਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖ ਬਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕੋਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਨਾ ਵਿੱਚ ਚੋਰ ਰਸਤਿਆਂ ਰਾਹੀਂ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ, 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ 52 ਰਾਜੇ ਛਡਾਏ ਸੀ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ, ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ 52 ਰਾਜੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਦਾਦੇ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿਹਦੇ? ਆ ਜਿਹੜਾ ਭੀਮ ਚੰਦ ਕਹਿਲੂਰ ਰਿਆਸਤ ਵਾਲਾ, ਇਹਦਾ ਦਾਦਾ ਸੀ। ਉਹ 52 ਰਾਜੇ ਜਿਹੜੇ ਛਡਾਏ ਸੀ, ਇਹ ਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਦਾਦੇ ਛਡਾਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਅਹਿਸਾਨ ਫਰਾਮੋਸ਼ ਲੋਕ ਕੋਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਇਹ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਬਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਡੀਆਂ 2-3 ਸ਼ਰਤਾਂ। ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣੇ, ਦੂਜੀ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਆ ਵੀ ਕਕਾਰ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੇ, ਤੇ ਤੀਜੀ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਆ ਵੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਗਤ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ੂਦਰ ਵੀ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੰਗਰ ਛਕਣਾ, ਸਾਡੀ ਪੰਗਤ ਵੱਖਰੀ, ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੱਖਰਾ ਛਕਾਇਆ ਕਰਿਓ। ਕਈ ਡੇਰੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਆਹ ਰੂਲ ਅੱਜ ਵੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇਹ ਲਾਗੂ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉੱਚੀ ਬਰਾਦਰੀ ਆ ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਪੰਗਤ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੇ ਪਾਸੇ ਲੰਗਰ ਛਕਦੇ ਆ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿੱਖ ਹੋਣ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੋਣ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਨੀਵੀਂ ਜਾਤੀਆਂ ਚੋਂ ਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿੱਖ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਰਕਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਵੱਖਰੀਆਂ ਪੰਗਤਾਂ ਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅੱਜ ਵੀ। ਇਉਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਭੀਮ ਚੰਦ ਦੇ ਕਿਧਰੇ ਸਿਖਾਏ ਹੋਏ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਤੇ ਆ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਭੀਮ ਚੰਦ ਦੀ ਇਹ ਕੁਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਅਸੂਲ ਆ, ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਅਸੂਲ 'ਚ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਦੇ। ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਅਸੂਲ ਹੋਣ ਤਾਂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ, 7ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਰਾਮ ਰਾਏ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਅਸੂਲਾਂ ਤੋਂ ਉਲਟ ਚੱਲਿਆ, ਤੂੰ ਬਾਣੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਵੀ ਕਿਉਂ ਬਦਲਿਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਮੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ, ਨਾ ਤੂੰ ਸਾਡਾ ਸਿੱਖ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਗੁਰੂ, ਨਾ ਤੂੰ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਪਿਤਾ, ਦੋਵੇਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਖਤਮ, ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਵੀ, ਪਿਤਾ ਪੁੱਤ ਵਾਲਾ ਵੀ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਐ, ਤੇ ਉਹ ਭੀਮ ਚੰਦ ਨੂੰ ਕਿੱਧਰੋਂ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਆ ਜਾ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੂਲ ਤੇਰੇ ਆ ਬਸ ਤੂੰ ਰਲ ਜਾ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਿਣਤੀ ਥੋੜਾ ਵਧਾਉਣੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮਰਿਆਦਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਅਸੂਲ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਝੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਆਏ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਭੀਮ ਚੰਦ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਕਿਲਾ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਰਲਾ ਲਓ ਜੀ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮਰਿਆਦਾ ਦੱਸੀ, ਅਸੂਲ ਸਮਝਾਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖ ਬਣ ਸਕਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਆ ਬੇਦਾਵਾ ਲਿਖਤਾ। ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਹਰੇਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅੱਜ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਖੈਰ ਚਲੇ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਝੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਗਏ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਾਈ ਭਾਗੋ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਆ, ਆਹ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਬਹੁਤ
ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਸਮਝਣਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਝਬਾਲ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੀਜੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਸੇਵਕੀ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਤੇ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਪੈਰੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਇਹ ਝਬਾਲ ਦੇ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪੋਤਰੀ ਸੀ ਮਾਈ ਭਾਗੋ। ਤੇ ਪਤਾ ਕੌਣ ਸੀ? ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ ਹੋਰੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਦਾ ਜਾਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਮਾਘੀ ਦਾ ਦਿਨ ਲੰਘਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ, ਆਪਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਜਾਣਦੇ ਆ ਮੇਨ, ਕਿ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਗਰਮ ਰੇਤ ਪਾਇਆ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੇਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਬਿਠਾਇਆ। ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੂੰ 5 ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਹਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਰੇਤ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ, 3-3 ਘੰਟੇ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਹਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਹਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਗਰਮ ਰੇਤ ਪਾਈ ਗਈ। ਇਹ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਸਾਰੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਾਲ 5 ਹੋਰ ਸਿੱਖ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗਲਾਂ ਨਾਲ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਕੈਦ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸੀ ਭਾਈ ਲੰਗਾ, ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ। ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਨੇ ਉਹ ਸੰਗਲਾਂ ਛਡਾ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ, ਹੱਥ ਜੋੜੇ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਖਣ ਲੱਗੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਮੈਂ ਇਹ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚੱਕ ਕੇ ਮਸਲ ਦਿਆਂ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ, ਮੁਸਕਰਾਏ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛੀ। ਕਹਿੰਦੇ, ਵਾਹ ਭਾਈ ਲੰਗਾ, ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ! ਕਹਿੰਦੇ, ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਤੇਰੇ 'ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ? ਹੁਣ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕਦਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਨਾ, ਤੇ ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ ਨੇ ਵਿਚਾਰਿਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਆਈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਕਤ ਲਈ ਆ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਤਾਂ ਤਾਕਤ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਕਤ ਦਿੱਤੀ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਕੰਮ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜੋ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ। ਇੱਕਦਮ ਹੱਥ ਜੁੜੇ, ਸਿਰ ਝੁਕਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ। ਕਹਿੰਦੇ, ਬਸ ਸਮਝਦਾ ਨਾ, ਤੇਰਾ ਕੀਆ ਮੀਠਾ ਲਾਗੈ, ਹਰ ਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਨਾਨਕ ਮੰਗੈ, ਐਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੋ। ਉਹ ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਆਏ ਆ, ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਚੋਂ ਹੈ ਮਾਈ ਭਾਗੋ। ਵੈਸੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹੇ 1-2 ਪੁਆਇੰਟ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਹੋਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਠੀਕ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਸਦਕਾ ਸਿੱਖੀ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਪਰ ਸਿੱਖੀ ਪਰਪੱਕਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਹੀ ਦਿਆਂ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁਛ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਗੱਲ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ 5 ਪਿਆਰੇ ਸਾਜੇ, ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤਖਤ ਤੇ ਆ ਕੇ, ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਸੀਸ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸਿੰਘ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕ ਕੇ ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਣਦੇ, ਭਾਈ ਦਇਆ ਰਾਮ ਜੀ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਸਿੱਖ ਦੂਜੇ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸੀਸ ਦੀ ਹੋਰ ਲੋੜ ਆ, ਫਿਰ ਤੀਜੇ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸੀਸ ਦੀ ਹੋਰ ਲੋੜ ਆ, ਫਿਰ ਚੌਥੇ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸੀਸ ਦੀ ਹੋਰ ਲੋੜ ਆ, ਫਿਰ ਪੰਜਵੇਂ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸੀਸ ਦੀ ਹੋਰ ਲੋੜ ਆ, ਤੇ ਸਿੱਖ ਉੱਠ ਕੇ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਉੱਠ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ
ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆ, ਇਹ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸੀ। ਜਗਨਨਾਥਪੁਰੀ ਜਿੱਥੋਂ ਦਾ ਮੰਦਰ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਕਦੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਰਤੀ ਉਚਾਰੀ ਸੀ, ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵ ਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਣੇ। ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ ਤਾਂ 8ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ 8ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵੇਲੇ ਅੰਬਾਲੇ ਦੇ ਕੋਲ ਪੰਜੋਖਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁੰਗਾ ਅਤੇ ਬੋਲਾ ਉਹ ਲੋਕ ਲਿਆਏ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਕਥਾ ਕਰਾ ਕੇ ਵਿਖਾਓ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗੁੰਗੇ ਅਤੇ ਬੋਲੇ ਭਾਈ ਜੀ ਆਏ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੀਤਾ ਦੀ ਕਥਾ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਗੀਤਾ ਦੇ ਸ਼ਲੋਕ ਉਚਾਰੇ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਲੋਕ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕਦੇ ਬੋਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਹਰਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਛਟੀ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਕਿਰਪਾ ਦਾ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਗੀਤਾ ਦੇ ਸ਼ਲੋਕ ਉਚਾਰ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਗੁੰਗਾ ਤੇ ਬੋਲਾ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਗੁਰੂ ਹਰਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ, ਆਸਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖ ਬਣ ਗਏ, ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਬਣ ਗਏ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਜਗਨਨਾਥਪੁਰੀ ਭੇਜਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤੇ ਸੀ ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਮੈਂ ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ ਦੀ ਪੋਤੀ ਆ ਮਾਈ ਭਾਗੋ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾ, ਸਿੱਖੀ ਪਿਤਾ ਪੁਰਖੀ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੁਰਮਤ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਸਰ ਕੀ ਆ, ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਕਿਵੇਂ ਆ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਨੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਟਕਾਰਿਆ ਅਤੇ ਲਲਕਾਰਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਬੇਦਾਵਾ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਫਿਟਕਾਰਿਆ ਲਲਕਾਰਿਆ, ਆਪ ਅੱਗੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ। ਭਾਈ ਮਹਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਤੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਖਿਦਰਾਣੇ ਦੀ ਢਾਬ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਇਹ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਰਾਤ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ 40 ਸਿੰਘ ਜਦੋਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਵਜੀਦ ਖਾਨ ਆ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਿੰਘ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਦੇ ਯੁੱਧ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਮੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਤਿਹਾਸ ਵੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਦਲਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਨੇ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਛੱਡਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੀ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੀ ਸੀ ਕਿ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਸਰੀਰ ਪਿਆ, ਕੱਪੜਾ ਪਾ ਦਈਏ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ 40 ਮੁਕਤੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਗੋਡਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਰਹੇ ਆ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮ ਰਿਹਾ। ਕਿੰਨਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ। ਮਾਘੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਮਹੀਨਾ, ਇਹ ਦਿਨ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦਿਨ, ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਵਰਗਾ ਹੈ। ਉਹ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਦਿਲ ਤਾਂ ਕਰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਂਝਾ ਕਰਦੇ ਰਹੀਏ, ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰੋ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਮਤ ਸਭ ਬੁੱਤ ਤੁਮਾਰੀ ਮੰਦਰ ਸ਼ਾਵਾ ਤੇਰੇ, ਤੁਝ ਵੀ ਨਵਰ ਨਾ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਗੁਣ ਗਾਵਨੇ ਤੇਰੇ। ਜੀ ਜਨ ਸਭ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਾਰੀ, ਸਰ ਚੰਤੁਤ ਪਾਸੇ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵ ਵਿੱਚ ਸੋ ਚੰਗਾ, ਇੱਕ ਨਾਨਕ ਕੀ ਅਰਦਾਸੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਨਿੱਘੀ ਗੋਦ ਦੇ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦੇ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਓ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਸਨ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਰਣਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਕਥਾ ਸਰਵਣ ਕਰਾਏ ਸੀ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟਾਨ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ
ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਥਾਨ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹਾਲਾਤ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਕਲੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਗੁਹਾਰ ਲਾਈ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਰਾਈਵੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਾਣ ਨੂੰ, 2 ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਜੇ ਉਹ ਲੈ ਲਈਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਡਰਾਈਵੇ ਬਣ ਜਾਊਗਾ, ਨਾਲੇ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਹੋਏਗੀ। ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਟੇਬਲ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਲੰਗਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅਗਰ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਅੱਜ 2 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਕੂਲ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਾਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰੋ ਜੀ, ਅਟੈਂਡ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਦੇ ਸਕੀਏ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ ਪਾਠ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਦਾ, ਜੋ ਕਿ ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਠ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਜਨਵਰੀ 22 ਨੂੰ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹ ਬਾਣੀ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਜੀ। ਸਵੇਰੇ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਠ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸੇਮ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਬਾਣੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪਾਠ ਸਰਵਣ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਾਠ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਰੰਭ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ। ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ। ਫਰਵਰੀ 19 ਨੂੰ ਜੀ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦਾ ਜੋ ਸਾਲਾਨਾ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਜੇਗਾ। ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਆਪ ਜੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਆ ਕੇ ਉਸ ਦਿਨ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੱਥੇ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰਾਉਣਗੇ ਜੀ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਰਹੇਗਾ ਠੀਕ 1:40 ਤੱਕ। ਉਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਸਵੇਰ ਦੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ, ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੋਏਗੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹਰ ਮਨ ਤਨ ਵਸਿਆ ਸੋਈ, ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਕਰੇ ਸਭ ਕੋਈ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਿੱਤਾ ਬਣਨਾ, ਦੁਖ ਰੋਗ ਕਾ ਡੇਰਾ ਪੰਨਾ। ਆਨੰਦ ਕਰੈ ਨਰ ਨਾਰੀ, ਹਰ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਿਰਪਾ ਤਾਰੀ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਕੀਰਤਨੀਆਂ ਕੀਰਤਨੀਆਂ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਰਾਮ ਰਮਾ ਰਾਮਾ ਗੁਣ ਗਾਓ, ਰਾਮ ਰਮਾ ਰਾਮਾ ਗੁਣ ਗਾਓ। ਛੋੜ ਮਾਇਆ ਕੇ ਤੰਦ ਸੁਆਓ, ਛੋੜ ਮਾਇਆ ਕੇ ਤੰਦ ਸੁਆਓ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਕੀਰਤਨੀਆਂ ਕੀਰਤਨੀਆਂ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆਂ। ਓੰਕਾਰ ਏਕ ਧੁਨ ਏਕੈ, ਓੰਕਾਰ ਏਕ ਧੁਨ ਏਕੈ। ਏਕੈ ਰਾਗ ਅਲਾਪੈ, ਏਕੈ ਰਾਗ ਅਲਾਪੈ। ਏਕਾਦੇਸੀ ਏਕ ਦਿਖਾਵੇ, ਏਕਾਦੇਸੀ ਏਕ ਦਿਖਾਵੇ। ਏਕੋ ਰਹਿਆ ਵਿਆਪੈ, ਏਕੋ ਰਹਿਆ ਵਿਆਪੈ। ਏਕਾ ਸੁਰਤ ਏਕਾ ਹੀ ਸੇਵਾ, ਏਕਾ ਸੁਰਤ ਏਕਾ ਹੀ ਸੇਵਾ। ਏਕੋ ਗੁਰ
गुर ते जापै, एको गुर ते जापै। पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया, कीर्तनिया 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 कीर्तनिया। पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया। राम रमा रामा गुण गाओ, राम रमा रामा गुण गाओ। छोड़ माया के तंग सुआओ, छोड़ माया के तंग सुआओ। पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया। पंच बजित्र करे संतोखा, पंच बजित्र करे संतोखा। सात सुरा ले चाले, सात सुरा ले चाले। बाजा मान ताण ताज ताना, बाजा मान ताण ताज ताना। पाओ ना बींगा काले, तेरी फेर न होवे कबही। तेरी फेर न होवे कबही। एक शब्द बंद पाले, एक शब्द बंद पाले। पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया। कीर्तनिया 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 कीर्तनिया। पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया। नारदी नरहार जान हदूरे, नारदी नरहार जान हदूरे। तू घर खड़क त्याग विसूरे,
ਘੂੰਗਰ ਖੜਕ ਤਿਆਗ ਵਿਸੂਰੇ, ਸਹਿਜ ਆਨੰਦ ਦਿਖਾਵੇ ਭਾਵੇ, ਸਹਿਜ ਆਨੰਦ ਦਿਖਾਵੇ ਪਾਵੇ, ਇਹ ਨਿਰਤਕਾਰੀ ਜਨਮ ਨ ਆਵੇ, ਇਹ ਨਿਰਤਕਾਰੀ ਜਨਮ ਨ ਆਵੇ। ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਕੀਰਤਨੀਆ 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 ਕੀਰਤਨੀਆ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕੀਰਤਨੀਆ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ। जे को अपने ठाकुर पावे, जे को अपने ठाकुर पावे, कोट मत एह कीर्तन गावे। कोट मत एह कीर्तन गावे, साध संगत की जाओ टेक, साध संगत की जाओ टेक, कहो नानक तेस कीर्तन एक। कहो नानक तिस कीर्तन एक, पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया, कीर्तनिया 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 ਕੀਰਤਨੀਆ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ, ਪਲੋ ਪਲੋ ਰੇ ਕੀਰਤਨੀਆ। राम रमा रामा गुण गावो, ਰਾਮਾ ਰਾਮਾ ਗੁਣ ਗਾਵੋ, राम रमा रामा गुण गावो, छोड़ माया के तंद सुआओ, छोड़ माया के तंद सुआओ, पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया, कीर्तनिया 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 कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो पलो रे कीर्तनिया, पलो
ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ। ਰਾਗ ਆਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ। ਗੁਰਚਰਨ ਲਾਗ ਹਮ ਬਿਨਵਤਾ, ਪੁੱਛਤ ਕਹਿ ਜਿਉ ਪਾਇਆ, ਕਮਨ ਕਾਜ ਜਗ ਉਪਜੈ ਬਿਨਸੈ, ਕਹੋ ਮੋਹੇ ਸਮਝਾਇਆ। ਇਹ ਜਗਤ ਕਿਉਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂ ਬਿਨਸਦਾ ਹੈ? हे ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਹੀ। ਕੋਈ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਜਨਮ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਹੋ ਮੋਹੇ ਸਮਝਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਵੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਗ ਪਾਵੋ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਗ ਤੇ ਚਲਾਉਣਾ ਕਰੋ। ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਜਿਤ ਭੈ ਬੰਧਨ ਟੂਟੈ। ਆਓ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਕਰਿਓ ਕਿਰਪਾ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ। ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ। ਜਿਤ ਪੈ ਬੰਧਨ ਟੂਟੈ, ਜਿਤ ਪੈ ਬੰਧਨ ਟੂਟੈ, ਜਿਤ ਪੈ ਬੰਧਨ ਟੂਟੈ, ਜਿਤ ਪੈ ਬੰਧਨ ਟੂਟੈ। ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ, ਏੜ ਕਰਮ ਸੁਖ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ, ਏੜ ਕਰਮ ਸੁਖ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ, ਏੜ ਕਰਮ ਸੁਖ, ਜੀ ਜਨਮ ਤੇ ਛੂਟੈ, ਜੀ ਜਨਮ ਤੇ ਛੂਟੈ। ਦੇਵ ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਕਰੋ ਦਇਆ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਲਾਵੋ। गुर चरण लाग हम बिनवता, पूछत कह जियो पाया।
गुर चरण लाग हम बिनवता, पूछत कह जियो पाया। कवन काज जग उपजै बिन सै, कहो मोहे समझाया। कवन काज जग उपजै बिन सै, कहो मोहे समझाया। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख, जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख, जी जन्म ते छूटै, जी जन्म ते छूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो। जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो। माया फांस बंद नहीं फारै, अर मन सुन ना लूके। माया फांस बंद नहीं फारै, अर मन सुन ना लूके। आपा पद निर्वाण न चिन्हिया, इन बिध प्यो न चूके। आपा पद निर्वाण न चिन्हिया, इन बिध प्यो न चूके। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख, जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख, जी जन्म ते छूटै, जी जन्म ते छूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो, मोहे मार्ग लावो। जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै,
जित भै बंधन टूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो। कही न उपजै उपजी जान, पाव अपाव बेहूणा। कही न उपजै उपजी जान, पाव अपाव बेहूणा। उदय आस्त की मन बुध नासी, तो सदा सहज लिव लीना। उदय आस्त की मन बुध नासी, तो सदा सहज लिव लीना। जन्म मरण दुख भेड़ करम सुख, जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जी जन्म ते छूटै, जी जन्म ते छूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो। ज्यों प्रतिबिंब बिंब को मिली है, उदक कुंभ बिगराना। ज्यों प्रतिबिंब बिंब को मिली है, उदक कुंभ बिगराना। कहो कबीर ऐसा गुण प्रम पागा, तो मन सुन समाना। कहो कबीर ऐसा गुण प्रम पागा, तो मन सुन समाना। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख, जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जन्म मरण दुख फेड़ करम सुख। जी जन्म ते छूटै, जी जन्म ते छूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो। जित पै बंधन टूटै,
जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै, जित पै बंधन टूटै। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो, मोहि मार्ग लावो। देव करो दया, करो दया, करो दया, करो दया। मोहि मार्ग लावो, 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 मोहि मार्ग लावो। श्लोक पवन गुरु पाणी पिता, माता धरत महत। दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सगल जगत। चंगियाइयां बुरियाइयां, वाचे धर्म है दूर। करमी आपो अपनी, के नेड़े के दूर। जिन्नी नाम ते आया, गए मसकत काल। नानक ते मुख उजले, केती छुट्टी वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मातु पिता हम बारक तेरे, तुम्हारी कृपा में सुख कन। कोई न जाने तुम्हारा अंत, ऊंचे ते ऊंचा भगवंत। सगल समग्री तुम्हारा सूत्र तारी, तुम ते हो सो आज्ञा का। तुम्हारी गात में तुम ही जानी, नानक दास सदा कुर्बानी। साध संगत जी बोलो जी वाहिगुरु वाहिगुरु। एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह। श्री भगवती जी सहाय वार श्री भगवती जी की पातशाही दसवीं। प्रथम भगवती सिमर कह गुरु नानक ਲਈ ਤੇ ਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਕਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਸੇ ਹੋਏ ਸਹਾय। ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈ ਇੱਥੇ ਸਭ ਦੁੱਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਆ ਕਾਰਨ ਉਹ ਨਿਧਿ ਆਵੈ ਤਾਏ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾय ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾय ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਿਕ ਸਰੂਪ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਤੇ ਅੰਤਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਸਾਹਿਬ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਸ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ, ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, 40 ਮੁਕਤ। ਹੱਠੀਆਂ ਜੱਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ। ਦੇ ਕੇ ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਏਸੀ ਦਿੱਤੇ,
ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲਵਾਈਆਂ, ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ, ਆਹਰੇ ਨਾ ਚਰਾਏ ਗਏ। ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਿੱਖੀ ਸਿੱਧੇ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਇਆ, ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। प्रथम है सरबत खालसा जी की अरदास है जी। सरबत खालसा जी को वाहेगुरु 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 नाम चित आवे, चित आमन का सदका सर्व सुख होवे। जहाँ जहाँ गुरु खालसा जी साहब तहाँ तहाँ रक्षा रियायत। देग तेग की फतेह, ब्रत की पैज, पंथ की जीत, श्री साहब जी सहाय। खालसा जी के बोलबाले बोलो जी वाहेगुरु। सिखा नूं सिक्खी दान, केस दान, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ, ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ ਚੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜਗੋ ਜਗ ਅਟਲ, ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪੱਤ ਕੇ ਰੱਖੇ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਪੰਥ ਸਦਾ ਸਿਆਜ ਦਤਾਰ ਜੀਓ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਧਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਦੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਇਹ ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਗੁਰੂ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਗੁਰੂ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਤਾਰ। ਦੋਏ ਕਰ ਜੋੜ ਕਰ ਅਰਦਾਸ, ਤੁਧ ਭਾਵੇ ਤਾਣੇ ਰਾਸ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨ ਕਾਮਨਾ ਅਰਦਾਸ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਆਪ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਸੋਹਣੇ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਆਰੰਭ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਰਾਗੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਪਵਿੱਤਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਗਾਇਨ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਵਿਦਵਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਕਥਾ ਵਿਚਾਰਾ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ। ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਬਖਸ਼ੋ। ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਸੋਚ ਕੇ ਸੱਚਖੰਡ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦਿਆਂ ਦੀ ਵਸਾਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਅੱਗੋਂ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਪਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਦੀ ਬਲ ਬੁਰੀ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼ੋ, ਭਾਵਨਾ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ੋ, ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਤਾਰ ਜੀ। ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦਰ ਕਰ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਮੁਖਤਿਆਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਬੀਬੀ ਬਲਜੀਤ ਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਆਪਣੀ ਪੋਤਰੀ, ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਬੀਬੀ ਹਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਆਪਣੀ ਸਪੁੱਤਰੀ ਬੱਚੀ ਨਸੀਬ ਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਦਤਾਰ ਪਤਾ ਜੀਓ। ਸਿੱਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਦੇ ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਸੋਂ ਰੋਜ਼ ਤੋਂ ਆਪ ਦੀ ਪਿੱਤਰ ਅਕਾਲੀ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਆਰੰਭ ਕਰਵਾਏ। ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ। ਅਖੰਡ ਪਾਠਾਂ ਦੇ ਨਿਰਵਿਘਨਤਾ ਸਾਹਿਬ ਸੰਪੂਰਨ ਭੋਗ ਪਏ, ਉਪਰੰਤ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਿਆਂ ਬੱਚੀ ਨਸੀਬ ਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ, ਛੋਟੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਲੰਮੀ ਆਯੂ ਬਖਸ਼ੋ। ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਧਰਮ ਦੇਸ਼ ਕੌਮ ਦੀ ਆਗਿਆਕਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਦਤਾਰ। ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਉੱਚੀ ਵਿਦਿਆ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਾਰੇ ਸਿੱਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਤੰਦਰੁਸਤ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰੋ। ਪਰਿਵਾਰ ਦੀਆਂ ਸਦਾ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਵਾਸਤੇ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਸਦਾ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ ਦਤਾਰ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੋੜੋ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਰ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ, ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਚਰਨਾਂ ਤੋਂ ਆਦੀ ਬਣਾਓ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ। ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਘਰ ਸਵਾਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਕ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ ਆਪ ਲਾਜਪਤ ਰੱਖੋ ਦਤਾਰ ਜੀ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਲੰਗਰਾਂ ਦੇਗਾਂ ਦੀ ਤੁਰ ਸੇਵਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ $2400 ਭੇਟਾ ਕੀਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ, ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ। ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਵਾਧੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀਓ। ਆਬਦਾਰ ਕੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਪੀਊਸ਼ ਰਾਜ ਪਟਾਨੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦਤਾਰ। $2000 ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਭੇਟਾ ਕੀਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਦਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸਾਰੇ ਪਟਾਨੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਤੰਦਰੁਸਤ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰਨੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਚਾਹਨਾ ਜੋੜੋ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਰ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ, ਨਾਮ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ ਚਰਨਾਂ ਤੋਂ ਆਦੀ ਬਣਾਓ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ। ਪਟਾਨੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੋ, ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਏਕਤਾ ਤਫਾਕ ਪਿਆਰ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸੇਵਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਵਾਧੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਸਦਾ ਚਾਹਨੀ ਤੋਂ ਆਦੀ ਬਣਾਓ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਪਟਵਾਨੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਦਾ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਸੇਵਾ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਦਾਤਿਆਂ ਦੀ ਲਾਜਪਤ ਰੱਖੋ ਜੀ। ਇਹ ਦਤਾਰ ਜੀਓ ਆਪ ਵੀ ਦਰ ਕੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਦੇਰ ਵਕਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਭੇਟਾ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਦਤਾਰ। ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ ਜੀ। ਚਤਰ ਸਿੰਘ ਬੜਵਾਲ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈ ਤਾਂ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ। ਅਰਦਾਸਾਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਬੀਬੀ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਫੈਮਿਲੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਪ੍ਰਵਾਨ ਦਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਬੀਬੀ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀਓ ਬੀਬੀ ਜਸਵੰਤ ਕੌਰ ਦੇ ਅੱਜ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਭੇਟਾ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਦਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਬੀਬੀ ਜਸਵੰਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਲੰਬੀ ਆਯੂ ਬਖਸ਼ੋ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ
ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰੋ, ਪਰਿਵਾਰ ਸਦਾ ਸੁੱਖ ਰੱਖੋ, ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਦਾਤਾਰ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਬੱਚੀ ਸਰਗੁਣ ਕੌਰ ਦੇ 6ਵੇਂ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਿਹਨਤ ਮਾਇਆ ਭੇਟਾ ਹੈ ਦਾਤਾਰ ਚਰਨਾਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਬੱਚੀ ਸਰਗੁਣ ਕੌਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਲੰਮੀ ਆਯੂ ਬਖਸ਼ੋ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਉੱਚੀ ਵਿਦਿਆ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ, ਦਾਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਦਾਤਾਰ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਦੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਹੈ, ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮਿਹਨਤ ਮਾਇਆ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣ ਦਾਤਾਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਲੰਮੀ ਆਯੂ ਬਖਸ਼ੋ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਦਾਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਹੋ ਰੋੜਾ ਫੈਮਿਲੀ ਅਤੇ ਵੋਹਰਾ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਪਰਿਵਾਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ, ਦਾਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਰੋੜਾ ਫੈਮਿਲੀ ਅਤੇ ਵੋਹਰਾ ਫੈਮਿਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰੋ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ, ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ ਜੀ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਆਪ ਵੀ ਦਰ ਕਰ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਕੇ.ਡੀ. ਭਾਰਦਵਾਜ ਦੀ ਦੇਰ ਉਸਤਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੇਨਤ ਮਾਇਆ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੇ ਚਰਨਾਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਕੇ.ਡੀ. ਭਾਰਦਵਾਜ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਲੰਮੀ ਆਯੂ ਬਖਸ਼ੋ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੀ ਬਖਸ਼ਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਬੇਅੰਤ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੇਅੰਤ ਮਾਇਆ ਬੇਅੰਤ ਰਸਤਾਂ ਆਪ ਦੇ ਲੰਗਰਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਸੁਣੇ ਮੰਦਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਾਤਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਆਪ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸਭ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ, ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ, ਦਾਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੰਦਰੁਸਤ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ, ਘੜੀਆਂ ਲਿਖ ਲਾਓ, ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਦਰ ਤੇ ਤਿਰ ਫਰ ਭੇਟਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ ਜੀ। ਇਹ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਦੂਰ ਦਰਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਲਾਈਵ ਕਥਾ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ, ਘੜੀਆਂ ਲਿਖ ਲਾਓ, ਦਾਤਾਰ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਉਦਮ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਉਤਸ਼ਾਹ ਬਖਸ਼ੇ ਨੇ, ਸੰਗਤਾਂ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬੇਅੰਤ ਮਾਇਆ ਆਨਲਾਈਨ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਿੰਘਾਂ ਅਵਤਾਰ ਸੰਗਤਾਂ ਮਾਇਆ ਭੇਟਾ ਕਰ ਰਹੀ, ਆਪ ਚਰਨਾਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਕਰੋ, ਕਮਾਈਆਂ ਸਫਲ ਕਰੋ, ਕਾਰਜ ਵਾਧੇ ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ। ਇਹ ਦਾਤਾਰ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਕਰਿਆ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਦਾਤਾਰ। ਐਸ ਦਾਤਾਰ ਜੀ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਭਿਆਨਕ ਸਮੇਂ ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨ ਕਮਲ ਅਰਦਾਸ ਮੇਰੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਦਾਤਾਰ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਸਰਬੱਤਾ ਭਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆਂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਆਪ ਰੱਖਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ, ਸੰਸਾਰ ਭਰ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਬ੍ਰਹਮ ਬਾਤ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਰਮਤਾ ਵਾਸਤੇ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ੋ, ਰਹਿੰਦੇ ਕਾਲ ਸਵਾਰ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਤੋਂ ਆਦਿ ਬਣਾਓ, ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲੋ ਜਿਹਨੇ ਮਿਲਿਆ ਆਪਦਾ ਨਾਮ ਚਿਤਾਵਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੋਹਰਾ ਆਗਿਆ ਭਾਈ ਅਕਾਲ ਕੇ ਤਭੀ ਚਲਾਇਓ, ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ, ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਬੋਝ ਹੈ, ਖੋਜ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ, ਆਗੀ ਰਹੇ ਨਾ ਕੋ ख्वार हुए सा मिलेंगे, बजे शरण जो वाहिगुरु नाम जहाज है, चढ़े सो उतरे पा जो शरदा कर सेव दे, गुरु पार उतारन खंडा जाके हाथ में, कलगी सो है शीस, सो हमारी रचया कर, गुरु कलगी तार जगदीश। बोले ਸੁਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਡੰਡੌਤ ਬੰਦਨ ਅਨੇਕ ਬਾਰ, ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰੱਥ, ਡੋਲਨ ਤੇ ਰਾਖੋ ਪ੍ਰਭੂ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਹੱਥ।
ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ, ਸਿਰ ਸਾਹਾਂ ਦੈ ਸਾਹੋ। ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ, ਸਭਨਾ ਦਾ ਵੇਸਾਹੋ। ਸੋ ਕਹੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ, ਅਹਨ ਸੁਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੈ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਏ ਮਨ ਹਰਿ ਜੀ ਧਿਆਏ ਤੂੰ, ਇਕ ਮਨ ਇਕ ਚਿਤ ਭਾਏ। ਹਰਿ ਕੀਆਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਦੇ ਨਾ ਪਛੋਤਾਏ। ਏ ਮਨ ਹਰਿ ਜੀ ਧਿਆਏ ਤੂੰ, ਇਕ ਮਨ ਇਕ ਚਿਤ ਭਾਏ। ਹਰਿ ਕੀਆਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਦੇ ਨਾ ਪਛੋਤਾਏ। ਹਉ ਹਰਿ ਕੈ ਸਦ ਬਲਿਹਾਰਣੈ, ਜਿਤ ਸੇਵਿਐ ਸੁਖ ਪਾਏ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲ ਰਹੈ, ਹਉ ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਜਲਾਏ। ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਪੇ ਸੇਵਾ ਲਾਇਨ, ਆਪੇ ਬਖਸ਼ ਕਰੇ। ਸਭਨਾ ਕਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਆਪ ਹੈ, ਆਪੇ ਸਾਰ ਕਰੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਧਿਆਇਨ, ਤਿਨ ਨਿਜ ਘਰ ਵਾਸ ਹੈ। ਜੁਗ ਜੁਗ ਸੋਭਾ ਹੋਏ। ਪੌੜੀ। ਤੂੰ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਸਮਰਥ ਹੈ ਕਰਤੇ, ਮੈਂ ਤੁਝ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨਾ ਕੋਈ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਸਿਸ਼ਟ ਸਿਰਜੀਆ, ਆਪੇ ਫੁਨ ਗੋਈ। ਸਭ ਇੱਕੋ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦਾ, ਜੋ ਕਰੇ ਸੋ ਹੋਈ। ਵਡਿਆਈ ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਪ੍ਰਭ, ਹਰ ਪਾਵੈ ਸੋਈ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਨਕ ਆਰਾਧਿਆ, ਸਭ ਆਖੋ ਧੰਨ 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 ਗੁਰ ਸੋਈ। ਵਡਿਆਈ ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਪ੍ਰਭ, ਹਰ ਪਾਵੈ ਸੋਈ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਨਕ ਆਰਾਧਿਆ, ਸਭ ਆਖੋ ਧੰਨ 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 ਗੁਰ ਸੋਈ। ਸੁਧ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਏ ਮਨ ਹਰਿ ਜੀ ਧਿਆਏ ਤੂੰ, ਇਕ ਮਨ ਇਕ ਚਿਤ ਭਾਏ। ਹਰਿ ਕੀਆਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਦੇ ਨਾ ਪਛੋਤਾਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਜੋ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਕਾਲਜ ਪ੍ਰੈਪ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਆਈਆਂ ਹਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਨੇੜੇ ਇਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਆ ਜਾਣ। ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਅਤੇ ਭਾਈ ਵੀ ਸਾਰੇ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਣਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਆਓ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋਵੋ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਆਪਣਾ ਜੱਥਾ ਭਾਈ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਆਉਣ। ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਸਰਵਣ ਕਰਵਾਉਣਗੇ। ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਤਾਂ ਪਰਉਪਕਾਰੀ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰੀਏ, ਕੰਟੈਂਪਲੇਟ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰਉਪਕਾਰੀ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਜੇ ਉਸ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀਏ, ਜੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵਿਦਿਆ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਚਾਰੀਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਸਰਵਣ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਦਾਸ ਹੋਏਗੀ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦੀ ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ। ਆਪਾ ਮਧੇ ਆਪ ਪ੍ਰਗਾਸਿਆ, ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦੀ ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰ, ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ। ਆਪਾ ਮਦੇ ਆਪ ਪ੍ਰਗਾਸਿਆ, ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ। ਪੜੀਏ ਗੁਣੀਐ ਨਾਮ ਸਭ ਸੁਣੀਐ, ਪੜੀਏ ਗੁਣੀਐ ਨਾਮ ਸਭ ਸੁਣੀਐ। ਅਨਭਉ ਭਾਉ ਨਾ ਦਰਸੈ, ਲੋਹਾ ਕੰਚਨ ਹਿਰਨ ਹੋਏ ਕੈਸੇ। ਜੋ ਪਾਰ ਸਹਿ ਨਾ ਪਰਸੈ, ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਤਾਂ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਤਾਂ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਤਾਂ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਤਾਂ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਜਾਂ ਪੰਚ ਰਾਸੀ ਤਾਂ ਤੀਰਥ ਵਾਸੀ। ਜਾਂ ਪੰਚ ਰਾਸੀ ਤਾਂ ਤੀਰਥ ਵਾਸੀ। ਘੁੰਗਰੂ ਬਾਜੈ ਜੇ ਮਨ ਲਾਗੈ। ਘੁੰਗਰੂ ਬਾਜੈ
जे मन लागे तो जाम कहा करे मोस्यों आगे। तो जाम कहा करे मोस्यों आगे। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी। आस निरासी तो सन्यासी, आस निरासी तो सन्यासी। जान जत जोगी ता काया भोगी, जान जत जोगी ता काया भोगी। दया दिगंबर देहे विचारी, आप मरे अवरा नह मारी। आप मरे अवरा नह मारी। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी। जहाँ पंच राशि ता तीरथ वासी, या पंच राशि का तीरथ वासी, जहाँ पंच राशि ता तीरथ वासी। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी। एक तू होर वेश बाहो तेरे, एक तू होर वेश बाहो तेरे। नानक जाने जोज न तेरे, नानक जाने जोज न तेरे। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी, पर उपकारी। विद्या विचारी पर उपकारी, विद्या विचारी पर उपकारी। जहाँ पंच राशि का तीरथ वासी, या पंच राशि का तीर्थ वासी, जहाँ पंच राशि का तीरथ वासी। विद्या विचारी पर उपकारी,
ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਅਪਾਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਅਪਾਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਅਪਾਰ ਉਪਕਾਰੀ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ। ਸ਼ਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੁਇਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੇ ਸਗਲੇ ਜਗਤ, ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹੈ ਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਹਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾ। ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਬਖਸ਼ ਦੇਣੀਆਂ ਜੀ। ਆਓ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਈਏ, ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਿੰਘ ਕਰ ਤੁਮ ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਹ, ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਕਨੇ, ਕੋਈ ਨ ਜਾਣੇ ਤੁਮਰਾ ਅੰਤ, ਊਚੇ ਤੇ ਊਚਾ ਭਗਵੰਤ, ਸਗਲ ਸਮਗਰੀ ਤੁਮਰਾ ਸੂਤਰ ਤਾਰੀ, ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਸੋ ਆਗਿਆਕਾਰੀ, ਤੁਮਰੀ ਗਤ ਮੇਤ ਤੁਮ ਹੀ ਜਾਨੀ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੇ ਪਾਸੇ 10ਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੇ ਆਏ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਤੇ ਆਏ, ਫਿਰ ਅੰਕਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਸੇ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ, ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈਏ ਚ ਸਭ ਦੁੱਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਆ ਕਰਨ ਉਨ ਦੇ ਆਵੇ ਤਾਏ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਇ ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਇ ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਿਕ ਸਰੂਪ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਦੇ ਦਾਰ ਦਾ ਤੇ ਅੰਤਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਸਾਹਿਬ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ, ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, 40 ਮੁਕਤੇ, ਹੱਟੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਈ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ, ਦੇ ਕੇ ਡਿੱਟ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾ ਪਿਆਰਿਆ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਹਿੱਸੀ ਦਿੱਤੇ, ਬਾਂਦਮਨ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ, ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ, ਆਰ ਨਾ ਚਰਾਏ ਗਏ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੈਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਇਆ, ਤੰਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪ੍ਰਥਮ ਹੈ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ, ਚਿਤ ਆਵਣ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਚਿਆ ਰਿਆਇਤ, ਦੇਗ ਤੇ ਕੀ ਫਤਿਹ, ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ, ਪੰਥ ਕੀ ਜੀ, ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲਬਾਲੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ, ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ ਚੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ, ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪੱਤ ਕੇ ਰੱਖੇ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਤਾਰ ਜੀ ਹੋ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਧਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਇਹ ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਗੁਰੂ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਗੁਰੂ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਦੋਏ ਕਰ ਜੋੜ ਕਰੋ ਅਰਦਾਸ, ਤੁਧ ਭਾਵੇ ਤਾਣੇ ਰਾਸ। ਹੇ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਮੇਰੇ ਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ,
ਆਪਣੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਬਖਸ਼ੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਤਾਰ ਆਪ ਦੇ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਦਤਾਰ ਜੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਲਜ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਦੇ ਯੋਗ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਦਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਯੋਗਤਾ ਵਾਸਤੇ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗੁਰੂ ਘਰ ਸੈਨੋ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਤਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਮਿਹਰ ਕਰੋ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਪ੍ਰਿਆਤ ਰੱਖੋ। ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਾਰਜ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੋ, ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਇਤਾ ਬਖਸ਼ੋ ਅਤੇ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਾਲ ਦੀ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼ੋ, ਭਾਵਨਾ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ੋ। ਤਾਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ ਆਪ ਲਾਜਪਤ ਰੱਖੋ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲੈਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ। ਤਾਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ। ਸੋ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੁਣ ਆਪ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਇਤਾ ਬਖਸ਼ੋ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲੋ ਜਿਹਨੇ ਮਿਲੇ ਆਪ ਦਾ ਨਾਮ ਚੇਤਾਵਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੋਹਰਾ ਆਗਿਆ ਭਈ ਅਕਾਲ ਕੀ ਤਵੀ ਚਲਾਇਓ, ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ ਗ੍ਰੰਥ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਦੇ, ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਬੋਝ ਹੈ ਖੋਜ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਕੀ ਰਹੇ ਨਾ ਕੋ, ख्वार हुए सब मिलेंगे बजे शरण जो। वाहिगुरु नाम जहाज है चढ़े सो उतरे पा, जो शरदा कर सेवंदे गुरु पारे उतारना। खंडा जाके हाथ में कलगी सो है शीस, सो हमारी रचया कर गुरु कलगी तार जगदीश। बोले सुनहार सत श्री अकाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सतनाम। श्री वाहिगुरु साहिब जी निर्जुर निरूप हों के सुंदर स्वरूप हों, के पूपन के पूप हों के दाता महादान हों। प्राण के बचैया दूध पूत के दिवैया, रोग सोग के मिटैया किदों मानी महामान हों। विद्या के विचार हों के अद्वय अवतार हों, के सिद्धता की सूरत हों के शुद्धता की शान हों। जोबन के जाल हों के काल हों के काल हों, के शत्रन के सूल हों के मित्रन के प्राण हों। सो कहो टल गुर सेविया, अहनस सहज सुभाए। दर्शन परसे गुरु कै, जन्म मरण दुख जाय। होवै सिफत खसम दी, नूर अरसों कुरसों चट्टीऐ। तुद डिठे सच्चे पातशाह, मल जन्म जन्म दी कटीऐ। सतनाम। श्री वाहिगुरु साहिब जी। सलोक महला तीजा। गुर सेवा ते सुख उपजै, फिर दुख ना लगै आए। जम्मण मरना मिट गया, कालै का किछ ना बसाए। गुर सेवा ते सुख उपजै, फिर दुख ना लगै आए। जम्मण मरना मिट गया, कालै का किछ ना बसाए। हर सेती मन रव रहा, सच्चे रहा समाए। नानक हों बलिहारी तिन कहो, जो चलन सतगुर भाए। महला तीजा।
ਬਿਨ ਸਬਦੈ ਸੁਧ ਨਾ ਹੋਵਈ, ਜੇ ਅਨੇਕ ਕਰੈ ਸਿੰਗਾਰ। ਪਿਰ ਕੀ ਸਾਰ ਨਾ ਜਾਣਈ, ਦੂਜੈ ਭਾਏ ਪਿਆਰ। ਸਾ ਕੁਸੁਧ ਸਾ ਕੁਲਖਣੀ, ਨਾਨਕ ਨਾਰੀ ਵਿੱਚ ਕੁਨਾਰ। ਪੌੜੀ ਹਾਰੇ ਹਾਰੇ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਕਰ, ਹਰ ਬੋਲੀ ਬਹਿਣੀ। ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਈ ਹਰ ਉਚਰਾ, ਹਰ ਲਾਹਾ ਲੈਣੀ। ਜੋ ਜਪਦੇ ਹਾਰੇ ਹਰ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਤਿਨਹਾਉ ਕੁਰਬੈਣੀ। ਜਿਨਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਅਰਾਧਿਆ, ਤਿਨ ਜਨ ਦੇਖਾਂ ਨੈਣੀ। ਹਉ ਵਾਰਿਆ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ, ਜਿਨ ਮੇਰਾ ਹਰ ਸੱਜਣ ਮੇਲਿਆ ਸੈਣੀ। ਜਿਨਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਅਰਾਧਿਆ, ਤਿਨ ਜਨ ਦੇਖਾਂ ਨੈਣੀ। ਹਉ ਵਾਰਿਆ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕਉ, ਜਿਨ ਮੇਰਾ ਹਰ ਸੱਜਣ ਮੇਲਿਆ ਸੈਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਓ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। I like to welcome all to this program. We are starting today the college prep program, and I'm really thankful to the Sikh Gurdwara San Jose Prabandhak Committee to bless this program and take this initiative. This is a very, very important program, and I'm going to share some of the missions and the purpose of this program with all of you. We have crafted a mission for this program as Mission of Sikh Gurdwara San Jose College Prep Program is to empower every youth in the community to achieve academic excellence and success. And this will be accomplished while emphasizing Guru Nanak's motto of Vidya Vichari Tam Parupkari, which means contemplate and reflect upon knowledge, and you will become a benefactor to others. It's very important. If you see, I have underlined every youth. So we want to reach as widely as possible in our community those who will normally not qualify to go to college, or those who don't have guidance, those who need help. It could be either academic, or it could be some kind of mentoring, or it could be financial help. And Gurdwara Committee is committed to help in all these areas. And this will be also done with the help of a lot of volunteers from among you. So I welcome all the parents, all the students, those who have told us that they will volunteer as tutors or as to help us in the administration. I welcome all of you, and I think we need a jekara for all of you. Bole so nihal. We have some very special guests today. We have been meeting with the representatives from San Jose State University, from the Evergreen Valley College, as well as from the Evergreen Union High School District. And some of them are here, and I want to welcome here. We have Mr. Patrick Day, the Vice President of Student Affairs at San Jose. Patrick, you're welcome here, and we'll have a chance to listen to your views. We also have Diana Gonzalez from San Jose State University. She is present among us, and we will also listen to her views. We have Mr. Sam Morgan.
from Evergreen Valley College. So he's Dean of Enrollment and Services at Evergreen Valley College. So we welcome. And we also have Ms. Teresa Marquez from the East Side Union High School District. So welcome, all of you. I'll just share a couple of more slides, and then we will have, let me show you our program here. After me, I'll have Mr. Bob Dhillon, our Bhupinder Singh Dhillon ji, come and announce this program, and then we will listen to the views from these distinguished visitors we have today. I also like to inform you afterwards about this Gurdwara Scholarship Program and introduce to you some of the scholars who have won that scholarship. And then in the end, we will have Dr. Maltej Singh Mann give his concluding remarks. He has been a force behind this program. Question is why we need a college prep program. This is to motivate all the parents who might not have thought about it seriously. You know, the earning level of a college graduate is much higher than that of a high school graduate. Over lifetime, this difference can add up to over $1 million. Doesn't matter whether the child takes a job, doesn't matter if he goes to business, because with better education, the person can do better business or can do a better job and earn more, and that brings a lot of prosperity to the community, and if we have more, we can give more, and that really helps the overall community. With the college education, we will raise thinking level of the community. If every child from our community gets a college degree, he is exposed to knowledge, he learns to learn, and then with that, his thinking level goes up, and our community as a whole benefits from that higher level of thinking. Now, what are the barriers to college education? One of the biggest barrier is that our children, we see that from our Khalsa school, are weak in English, partly because many of the parents at home don't speak English or cannot help them. And once you're weak in the English language, where all the instruction is given in the schools, you don't learn other subjects also very well. So we need to improve that. And similarly, math is key to learning anything, science, technology, finances, name it, anything. You cannot do that without knowing math. And so we need improvement there also. Other is study habits. And we will collaborate with these institutions to bring counselors who will guide our parents and students on the proper study habits. Other difficulty is that most of our parents had education in India. They know the college process there, but the college admission process is very different here. And so they need to learn that. Again, we will get the help from the counselors from various institutions to come here. And Ms. Teresa is nodding her head, and she has promised us that help, so thank you. And of course, some of them have financial difficulties, and there are many financial programs available for college-going students, plus Gurdwara is ready to spend some money and provide scholarships. So purpose of this program is to address all these issues, and we will do that with collaboration with parents, with all the sevadars. It's your program, so you have to participate in it, and let me or Baltej ji know how you can help, and we will really welcome that. I'll come back later on and introduce to you to the college scholarship program that we have at Gurdwara Sahib, and at that time I'll request all the scholarship winners also to come here and join me on the stage. Now we will have I'd like to invite Mr. Bhupinder Singh Dhillon to come to the stage and announce this program. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਜਦ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਬੜਾ ਹੀ ਇੰਥੂਜ਼ੀਆਸਟਿਕ ਦੀ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਆਰ ਆਲਸੋ ਇਕੁਅਲੀ ਇੰਥੂਜ਼ੀਆਸਟਿਕ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਿਦਿਆ ਵਿਚਾਰੀ ਪਰਉਪਕਾਰੀ importance of education is embedded in our faith. You know, if you look at the history, you will see that the Khalsa College started in the late 1800s in Lahore. So high schools probably started in Gurdwaras long before that. Katha Vidya Vichari is not the only reference that emphasizes the education. There are several other places where it says, Pothi Parmeshwar ka Naam. So, and another place I see is well, the translation of that is the book is the Adobe of God. You know, sometime we call Pothi a small gutkas, also we call Pothi, but this is what I found that they were referring to the book. Another way Guru Nanak Sahib enthusiastically referred to phrases like Rakh Akas Patala Na Patal. ਉੱਥੇ ਉਹ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੌਜੀਕਲੀ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕਲੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰੋ। They were not really defining it as it was, but ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਜਟ ਹੈ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਕਹੀਏ ਵੀ ਆਰ ਰੋਬਿੰਗ ਦੀ ਅਦਰ ਖਾਲਸਾ ਸਕੂਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸੋ ਇਸ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋਏਗਾ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਟਸ ਆਲ ਵਾਲੰਟੀਅਰ ਬੇਸਡ। ਸੋ ਸਿਰਫ ਬੇਸਿਕ ਖਰਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬੁੱਕਸ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਸਪਲਾਈਜ਼ ਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਕੂਲ ਦੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆਈ ਫਿਗਰ ਕਿ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਹੈਵ ਐਟ ਲੀਸਟ ਅਪ ਟੂ $100,000 ਤੱਕ ਦਾ ਬਜਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈਗਾ। ਐਂਡ ਕੀਪਿੰਗ ਦੈਟ ਇਨ ਮਾਈਂਡ, ਯੂ ਨੋ, I'm going to take the lead. I'm going to announce that I am going to give $5,100, my personal funds, to this program, and I will expect that all those who are supportive of this will contribute, and it is just like contributing for any other cause. This is going to be the most important cause as far as Gurdwara is concerned. So ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗੁਰਿੰਦਰ ਪਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਟੇਜ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰੀ ਸੱਦਣਗੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲੇਗਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Thank you, Bhupinder ji, for very generous starting contribution. And everyone who likes to donate, you can go to the website khalsaschool.us. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ a separate section ਹੈਗਾ about the college preparation program, and you can donate there. So when you go to khalsaschool.us, ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ donate button ਦਬਾਓਗੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ 3-4 ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਏਰੀਆਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਡੋਨੇਟ ਕਰਨ ਲਈ।
ਤੇ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਾਲਜ ਪ੍ਰੈਪ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਹੈ। ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਨਰਸਲੀ ਡੋਨੇਟ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੰਡ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਲਾਈਕ ਟੂ ਨਾਓ ਇਨਵਾਈਟ Mr. Patrick Day to the stage and come and share his thoughts with us. Sat Shri Akal. Good morning. So good to be with you. My name is Patrick Day, and I serve as the Vice President for Student Affairs at San Jose State University. It is truly an honor for us to be here. We thank you. We're so excited about this college prep program. We're so excited about our ability to work together with this community, a community that I'm sure many of you know, because many of you are alumni of San Jose State, is very close to our university. And so our goal, part of us being here, is to make sure that that relationship grows. We want to make sure that all of you see San Jose State University as a place for you, for your children, for your future. This is your university. San Jose State is a public university. It is the oldest public university on the West Coast. So if you think of any public university that you know, understand that San Jose State University has been around longer than all of them. It is the founding member of the California State University system. I say all of those things not just so that you will be impressed, but so that you will understand our commitment to working with our community. If you come on our campus, as some of you who may in fact be parents now, if you've been on our campus, you see that our campus remains one of the most diverse schools in the United States. 36 to 37,000 students go to San Jose State each year as undergraduates and graduates, and we want to make sure that our relationship in this community is something that you expect, something that happens all the time. We want you to get tired of seeing us. We want you to come on campus all of the time. We want you to be a part of our community because we know, because so many of you are Spartans, we know that this has great meaning and we want that meaning to grow. So I just want to say how happy we are to be here. And let me just say this, because I don't just want to talk about San Jose State. I really want to talk about the purpose of this program. The purpose of this college prep program, getting all of you, your students, your children, to understand that a higher education, post-secondary education, a college education is for you. If you don't remember anything else that I've said, I want you to remember that. I want you to know that no matter where you're from, no matter what your background is, no matter what your experiences are, there is an opportunity in front of you. And what I can tell you is whether we talk about this community here in San Jose, if we talk about this community in Surrey, if we talk about this community in New Jersey, what I can tell you is there is a long tradition of taking advantage of higher education. It can be nervous, it can be unfamiliar, and all of those things. But despite that, what we want you to know is that that opportunity is for you, for every one of you. It is for your children. It is for your children's children. Our university spans 2 centuries, and we expect it to span 2 more centuries. And we want our population, fellow Spartans, to be so many members of this community. Now, we're going to say a number of things, but we're also going to be around and be available. This won't be the last time you see us, and we will certainly come anytime we are invited. But we also invite you to come to our campus at San Jose State. We invite you to come to Evergreen. We want you to see these as opportunities to create your future. We heard that the future with a college education is exceptional. It's one that outpaces anything else. There's lots of noise right now about college costs too much and it's so expensive. The only thing that's more expensive than going to college is not going to college. And so I want to encourage you to stay focused. And I will tell you, as someone who is not from here, I'm from the Midwest, but I've lived in Chicago, in Philadelphia, in Boston, in Texas, in Charlotte, North Carolina. What I will tell you is that when it comes to higher education, everybody wants to be in California.
Everybody is envious of what we have here because right down the street, you have a tremendous university that you can major in almost anything you could possibly think of and go anywhere in the world, whether that for you is down the street or it is across the globe. You can do it from our universities, our colleges that you're going to hear today, and we want to encourage you to do so. So we're going to be around. Please stay in touch. You have the names. We're not hard to find, and I want to make sure that you don't think, oh, we sort of come here and then we disappear. Quite the contrary. I am literally inviting you to come to our campus, to come and spend time with us. We know for some of you, it's inviting you to come back home because you are our alums. But we want to make sure if you have not been to our campus, if you have not taken the opportunity, we want to encourage you to do so. I am personally inviting you to come and be a part of our higher education community. You're going to hear today from the continuum that makes higher education work in this community. Our East Side School District, which we partner with, Evergreen, which we partner with, and we all work together to make sure that there is opportunity for everyone in this community, and it is an absolute pleasure and it's an honor for us to be here with you today. So we look forward to this conversation. I hope you do, but we also look forward to staying in touch and continuing to communicate, and we look forward to you coming to Evergreen and to San Jose State University. Thank you very much. Thank you, Mr. Patrick Day, for very inspiring thoughts, and I think we will be strengthening our relationship with San Jose State University. It is already very strong, but I see it going forward even stronger. Next, I'd like to invite Ms. Diana Gonzalez here. She's right here. Please come on. And I will give the cable to her so that she can connect her computer. Good afternoon. My name is Deanna Gonzalez. I'm the Director of Undergraduate Admissions at San Jose State University. I am pleased to be here with you this afternoon to talk about the very important topic of college preparation and just overall giving you information about San Jose State. And I'm here with my colleagues and hope that you will join us in the main room afterwards. I'm going to be here for questions. My presentation is going to go pretty fast because I want to make sure we utilize the best time. So I do want to talk about a little bit expanding on our VP Day's words in terms of who we are at San Jose State. I also want to just give you some information about the requirements to apply to San Jose State. I also want to talk a little bit about the Spartan Eastside Promise, which is an important part of our community here. So, as Patrick mentioned, San Jose State is amongst the nation's largest institution of higher ed, and this California State University. So he did mention that San Jose State is the oldest member of that institution and one of the first university. So we're very proud to have that distinction, but you also want to know why we are dedicated to the work that we do. We are we focus on high quality, hands-on learning, student-centered, and preparing students for their futures. So as Patrick stated, the California State University is within the state of California. 23 outstanding campuses from very north of here, which is in Humboldt, California, all the way down to San Diego. And you can see the concentration of our public institutions that students can join and explore. However, like I used to call this when I first joined as the director of undergraduate admissions, San Jose State was my choice. It was right here in my backyard. I grew up in Santa Clara County. Like many of you, I didn't think about going off to college. I knew there was an excellent university right in my backyard. So I call San Jose State
my backyard university. And so I hope that you consider that when you're thinking about choices for your children and for yourself. As we talked about, we are in the center of the most important environment, important area, the Center for Creativity, Innovation, and Global Connection. There's nowhere in the world that people understand. I mean, there's a lot of folks that may not know exactly where Silicon Valley is, but they do know the term Silicon Valley. And we're right down the street from the hub of lots of employers that you can see here on this map. We employ many students out to Silicon Valley jobs, and our employers are connected to San Jose State. So here's some majors. This is just a short list of programs and majors degrees that you or your children can attain at San Jose State. It's a short list because there's over 134 bachelor's and master's degrees at San Jose State with 110 concentrations. So the slide would be very small. I just picked some, give you a variety. But you can see here we have multiple choices and selective majors that people choose from. Of course, we need Spartans at San Jose State, and Spartans need support. We have multiple services for students. This is a short list of the services that we provide. We have many opportunities for students to be successful and supported. That's what our goal is for our students. We want to make sure that then they come to San Jose State, that they receive the services. But the key is, students and parents, we have to raise our hand many times culturally. In my culture, we don't raise our hands because we think that we don't want to bother anybody. But that's not true. We are at San Jose State want to help all our students to be successful. So it's important for students who apply and get into San Jose State to ask for services or ask their, counselors or anything that they need. These services would be able to help. So I'm going to cover some of the requirements to get into San Jose State or the CSU. It's hard to do in such a short time, so that's why I will be in the main room to answer questions. I have brochures, and we'll cover some of those in your questions, I'm sure. Of course, there's requirements. We have a website that's full of the information that you might need to just get started. But for those of you that are interested in applying, these are the basics. For freshman requirements, we have what we call the A through G. The CSU requires students to apply and have the 15-unit college preparatory coursework completed with a C- or better. And that is through the whole 4 years, either planned or in progress. We also require a GPA, a minimum GPA, just to be reviewed, of a 2.5 GPA. So that's the CSU minimum for residents of California. If you're not a resident of California, then you do need to have a 3.0. Let me get to the A through G. A through G is the completion of these core courses that a student needs to have for graduation to high school. They need to, for the CSU, they need to have a C- grade or better in these courses. It's 15 units. We calculate the GPA from the 10th to 11th grade. We do not count the 9th grade, and we can't count the 12th grade because that's still in progress when a student applies. We will verify all of the information and offer a provisional admissions. Again, this is very detailed, so I'm happy to answer any questions when we meet in the next room. Over 2 years, actually, it's almost 3 years, the CSU suspended the requirement of the SAT and the ACT test. We no longer permanently accept or utilize, I should say, the SAT or ACT test for admissions. However, if your student or you are interested in taking those tests, you may do so, and you may send them to us
but just know we're only going to use that for placement, not for admissions. We do provide a preference for supplemental factors, and I'll go into that a little bit, but it's very detailed. We offer a preference, of course, for our students who come from this community in terms of the Eastside Union High School District or Santa Clara County. So if your student is attending an Eastside Union High School, then you are given a preference for that. We calculate our GPA as well as these factors into the admissions requirements and our provisional admissions. What we want you to know, and you may have heard about this, some people say, oh, I heard it's hard to get into San Jose State. It's called impaction. And what is impaction? It's when a campus receives far more applications than they have the space to admit the students that are eligible. So sometimes we have to say no to students, or you don't get into your prime choice. You might get into the second choice. So impaction does not mean impossible. We do admit students. Specifically, we do admit students from Santa Clara County with the preference point. And also we have a program called the Spartan Eastside Promise. That is an agreement with my colleague from the Eastside Union High School District. We provide not only a pathway to admissions, we provide a preference point of being able to, if you do not meet the requirement for the majors that you chose, we will admit you to undeclared, as long as you have a 2.75 GPA and meet all the other admissions requirements. So we'll go into more about that when we talk at the table. I have a flyer there speaking on the Spartan Eastside Promise, and we can go into more detail. I'm almost done here. If you take your camera or your phones out and just hit that QR code, you'll get the brochure that I'm going to hand out in case you can't come by the table. But that QR code, it leads us to the steps to admissions. But I also want to just say I'm available to answer your questions. And here's the main office for San Jose State's outreach and recruitment. We also have an email there. You want to take a picture of that. That'll help you as well. I want to finalize my comments here and say how grateful I am for this community and thank the administrators that are in charge here to invite San Jose State and other colleagues here to present. Thank you very much. I want to invite my colleague from Evergreen, Sam Morgan. Sam is a real great friend of our Gurdwara Sahib. He visited us at the time of the Bandi Chhod Divas, Diwali, and he really enjoyed the jalebis. So we hope he'll keep coming here again and again. Absolutely. Thank you so much, and good afternoon, everybody. It's been a real pleasure developing this partnership for the college prep program, and I'm really excited to be on the forefront of that. There's a lot of dedication and commitment coming from the Gurdwara Temple, and then what we're also seeing is other partners within our community really rallying around and acknowledging a desire to help support folks in our immediate community here in Eastside San Jose. So my name is Sam Morgan. I'm the Dean of Enrollment Services at Evergreen Valley College, just right in the backyard here, a couple miles away. And I oversee financial aid, admissions and records, international student programs, outreach and recruitment. And so there's a wide range of kind of knowledge base that I bring to the temple here today, but I say that with just encouraging you all to ask any question that you may have kind of after the presentation, because I do have familiarity with a bunch of different sectors within the college space.
So to get us started, I really wanted to note one of the key differences between San Jose State University and what we see here at Evergreen Valley College. So we get a lot of students coming to our institution that have kind of exploration in mind. So they're coming here trying to figure out where their strengths lie, whether that's math and science, whether that's within sociology. And so for a community college, oftentimes we see students coming in wanting to take some of those classes to figure out where their passion is, what the interest is that they want to pursue as a profession, and also what they want to pursue academically. So one of the things we really take pride in is building out programs that are transferable to the university. So what that means is oftentimes students will start with us, they'll enroll in 2 years, complete an associate degree, which is a 2-year degree, transfer to a university such as San Jose State University, and then come in as a junior at junior standing. So they're completing their final 2 years at the university level, or even at San Jose State, they could be pursuing a master's degree as well. So just see the community college as a gateway into higher education, a great space to kind of explore, and then there's some cost savings associated with that as well. So our tuition rate is greatly reduced if you're looking at private institutions within the state and some of the state institutions as well. So just think of that as you're comparing and considering what you have available to you as a college choice. Additionally, we're very close and closely tied to the community, and so that's another thing that we really take pride in, is building out this college prep program. And we're already seen as kind of an extension of your home life, right? So if you're coming over to play pickleball, if you're coming over to play basketball, if your morning walk routine requires you to walk through our campus, we love that. We love to see you all there. And we also want to see you take that opportunity for education as well. So as I mentioned, we have a wide range of degrees and certificates, and so you can kind of think of things in a couple different terms. One is focused on employability, so professional degrees or certificates that you're learning a specific trade, such as nursing, such as automotive technology, and you're learning that specialized knowledge base so that you can secure employment as quickly as possible. On the other end of the spectrum, we have those transferable degrees where you're pursuing kind of a transfer degree, you're completing your general education requirements, so 2 years at our community college, and then you transfer to university to specialize in a different arena. I have a big kind of a screenshot of different pathways that we have here at the college. They encompass a lot of the general education requirements that you'll see at other community colleges, but also at universities. So in terms of our academic pathways, we have behavioral sciences, industrial technology and transportation, science, technology, engineering and math, health and human services, business, and arts and media. One of the things I just want to talk about quickly, so cost of attendance, the chart is up here. I know this is being recorded, you can review it later. There is a difference in terms of the cost of attendance if you're thinking about coming in as a F1 student. So if you have family members that are interested in studying here in the United States, they're pursuing to complete a visa so that they can come in and enroll here. There is a different tuition rate for international students and non-residents versus resident students. So I just want to highlight that. Next, I want to share this chart, which highlights the difference in terms of earning potential as you pursue your education. So for me, this is a good illustration for individuals that are asking, well, why would I pursue a college education? Why would I pursue a bachelor's degree or higher? It's really a focus on, yes, sorry. It's really a focus on planning for the future. And then also, if you look at this chart, it shows that earning potential increases, and in correlation with that, unemployment rates decrease. So that's just something that is highlighted by the U.S. Department of Bureau and Labor Statistics, and I think it's a good thing for folks to see as they're thinking about the value of education. We also have English as a second language, ESL courses or English as a second language courses at Evergreen Valley College. This is to develop those skills. If English is a second language for you, developing in writing, reading comprehension, listening, and so we do have some courses. We have a guided self-placement that allows you to see where your current skills are at, and then you can enroll in the appropriate courses to work to develop those. I also want to mention that we have dual enrollment opportunities. So this is for individuals that are currently enrolled in the K-12 system and are looking to complete college coursework within the high school level or even at middle school. So what that allows students to do in terms of an advantage is you're able to start to build out that college transcript and earn college degrees
while also fulfilling your high school requirements, but currently being enrolled in high school. And so these dual enrollment programs also, there's a cost savings associated with that. So there's free tuition associated with enrolling in dual enrollment, so you're getting free college coursework. At the same time, you're building out that college resume by starting to accrue some of those credits within your college transcript. For individuals that have international transcripts, there's also some services that we want to highlight around that as well. So for individuals that are looking to enroll in math and English courses, we encourage you to utilize some of the acceptable agencies to have those international transcripts evaluated. So you can see where you would be starting for math and English. And then conversely, if you're looking to have that transcript evaluated and bring that to the university level, you can see if that is something that can work towards completion of degree requirements such as general education requirements. And then lastly, I just want to highlight some of the things that we have at Evergreen Valley College that are all encompassing of the holistic student. So we also have a CalFresh market that happens periodically, and what this is basically an opportunity for folks to come to campus that may be facing challenges associated with basic needs, such as food insecurity. If you've been to campus during this time, it's a very active time where folks are coming in, getting fresh fruits and vegetables, and are able to utilize that at no cost. In addition to that, we have a clothing closet as well for individuals that might have challenges associated with getting some of those basic needs around toiletries and also clothing. And then lastly, as I'm getting pulled off the stage here, there will be an opportunity to ask me additional questions after this presentation, so feel free to talk to me and my team afterwards. Thank you so much for allowing me to speak to you all, and I'd like to introduce now Teresa Marquez, the Associate Superintendent for the Eastside High School District. Thank you so much. Sam, thank you very much, and also want to thank Deanna for all her information she shared with us. And next, I'd like to invite Ms. Teresa. She's already here. So yes, I'm here. I'll be very brief. Good afternoon. My name is Teresa Marquez, and I'm the Associate Superintendent for Eastside Union High School District. Our district is within the community here. Many of your students may possibly be attending either Silver Creek High School, Evergreen Valley High School. Some of you may be alumni of our schools, so I'm very honored to be here to be able to be in community with you and partner with the new program that is being launched, the College Prep program. At Eastside, our mission and our goal is to ensure that every student graduates college and career ready. You heard from my colleagues about the opportunities that are available to them once they graduate from us. Our job is to make sure that they're ready to take on the challenge of college work, whether it be at Evergreen Valley Community College or at San Jose State. And so for us, it's extremely important to ensure that we support our community, in particular our Sikh community, to ensure that every single one of your children is finding the success that they need while they're with us in high school, so that they can indeed take advantage of the opportunities that have been presented. So I am extremely excited to be able to partner with your community to launch this college prep program. You are your children's first teachers. We cannot do this work alone. And so I'm very excited, humbled, honored to be able to partner with you in educating and preparing your children for success after high school. I'm excited to be able to provide counseling support, as was mentioned by your leadership team here, your leaders here from within your community. We're excited about being able to bring to you our academic counselors to be able to work with you, with your students, so that you better understand how to navigate not only the high school process, but how to be able to access the opportunities that were presented this afternoon. So with that, I just want to thank you for having me here in community, and I'm super excited to be able to partner with your program leaders around this college prep program to ensure that every single one of our students is college and career ready so that they can find success beyond high school. Thank you very much. Thank you very much, Teresa Marquez. We had a very warm and very productive meeting with her last week, where she promised us a lot of help, and I'm sure we will benefit from her contributions to this program. I want to share with you
since last 4 years, we had a big program for giving scholarships at Sikh Gurdwara San Jose, and some of those scholars who won, they are in this Sangat, so I'd like them to come and join us here, join me here. We have very generous scholarship program, and we have been trying to get students to go into teaching credentials because we want that will improve the Sikh identity all over the country, and also go into the journalism so that people learn better what our view of Sikhism is. But we are not finding many candidates taking this scholarship. So please, if your children have that inclination, please encourage them into these things. We are giving very generous scholarships for that. We have only one person who has taken the teaching credential scholarship so far in last 4 years. In addition to that, we are offering $500 per month college graduate or professional program scholarship, and we had about 9 persons take this scholarship. We also have scholarship for vocational training, about $500 per month. So we'll be announcing this again for the next year. I just want to show you some names. Please come, Katha. Yeah, some of them are here. Taranjeet Singh Rathore, he did nursing at San Jose State University, and he's now in Mayo Clinic in Rochester. Sajleen Kaur, she is currently in Punjab. She is studying artificial intelligence at Stanford University. Then we have Anureet Kaur Chahal. She's studying microbiology, and she wants to be a dentist somewhere. And then we have Karamjit Singh Bagri. He studied at Dental College in Las Vegas, has already graduated. We have Pradeep Singh, who just finished his engineering degree, and he's working with the analog digital company, and he also graduated recently from San Jose State University. Paramjot Singh, he did vocational nursing. Then we have Shabnam Deep Kaur. She's studying medical, wants to do nursing at San Jose State. Raneet Kaur Sandhu, she's working for her teaching credentials. And Geeta Kaur Kalkar, she aspires to be a lawyer and studying political science at Scripps College, which is very prestigious, one of the prestigious colleges. And then we have Guneet Kaur Behar. She's right here. And she's studying computer science at San Jose State University. Not only that, all the names that I have highlighted in blue, they are going to be helping us with this college prep program. So really thankful to all of them. I know they have a very busy schedule, but we will try to accommodate them. Some of them can do it only online. Some of them will come here and do the in-person. And like to mention that Guneet is already teaching the math classes here in our, what we used to call as the SAT program. So we are really thankful to them and also congratulate them. And hopefully they will stay associated with our Gurdwara Sahib. Thank you very much. Next, I'd like to invite Dr. Kamaljeet Singh. Yeah, Dr. Kamaljeet Singh is a very well-known pediatrician and also is on our committee of the advisors for this program. And he's at Stanford University, and I'd like to invite him to share his thoughts. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ
ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਚੂँਕਿ ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਸਪੀਕਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। I graduated medical college in 1980, so I have been practicing for the last 43 years. And almost every year I have gone to India, and almost every year I've gone to villages, and the standard of healthcare is very, very poor. There's a crisis in our rural areas. 60% of our primary health centers don't have any doctors or have only one doctor. You know, there are 88,000 medical seats in India. 99% children who come there are children from cities and towns. Children from villages, they are intelligent. They can get a medical education, but they don't get any admission, or they cannot afford it. Getting through medical college in India costs 1.5 crores when you put tuition, hostel, food, everything together. How can a poor person, you know, there are 1.6 million students who apply in India. Many of them can get, but they are from rural areas. Nobody, at least I have found very, very few. It's a heavy financial burden, and it's a lifetime commitment with very limited access. So we think, why people ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਡਾਕਟਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ? ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ? Because all the children are from medical colleges, they are from cities, they want to go back to cities. And when they have spent crores of rupees to get their education, they want a return on that investment. So millions are suffering from poor health and higher mortality rates. And because this is an urban-centric medical education. What we want to do is, we will have a holistic solution for rural areas. We will open medical colleges in India, one college in every state, even in Punjab. We are starting with Karnataka, but even in Punjab, we will open a medical college. Only students from rural areas will be admitted who are from poor families. But they are bright, they have passed the national entrance exam. They can do this. We provide them high quality medical education, and we make them sign a bond that they go back and serve in their villages. And that is how we want to reimagine. This is a new revolution in medical education, because the cost of medical education and the cost of medical care, these are two strangulating knots. They are ruining the condition of life in many of our villages in Punjab, Haryana, Himachal, and all over the country. So these will be students who we select because they have a commitment to serve in rural areas, to provide rural healthcare for all. So right now, last year we had built this hospital that you see in the front on the right-hand side. And this is a 300-bed hospital. No cash counter in the hospital, no billing department in the hospital, completely free of cost. ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਕੀ ਪੈਸਾ ਦਿਓਗੇ, ਕੀ ਕਰੋਗੇ, ਕੀ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ hospital ਹੈ, there's a big building called the academic block that is being built. We have a estimate of $15 million. We have already raised $11 million. In the next month or two, we need to raise $4 million to finish off this medical college academic block. And we will inaugurate that in March of this year. This is the construction. This is as of December 9th. This will what it is looking like, and this is the front. And you know, you can see all sides this building is being built. So I may be one drop in Vaheguruji's great creation, but together we are an ocean, and we can do this to change the face of healthcare in India and all over the world. This is the first step. With the first brick, we build a great wall. With the first step, we make a big journey. So there's a transformational journey. It needs visionary people like you who will make this happen. And there are naming opportunities for libraries, labs, museums, classrooms, departments.
And I just want to show a 1-minute video which will help to In my village, there is no medical facilities. Nearest hospital is 50 kilometers away from my village. I'm studying in 10th standard and I want to become a doctor. My You are from parents a being village. farmers, they cannot afford medical education as it is very expensive. ਇਹਦੇ ਮਾਪਿਓ ਹੈਗੇ The University for Human Excellence has taken the next big step by envisioning to expand its services by providing free medical education to the rural students with the sole aim of creating service-minded medical professionals who will serve in rural geographies. In this direction, a free medical college will be established soon. This institution is something which is an eye-opener to many people. In India, 1.5 million students write medical entrance exams. How 80,000 people get enrolled. I'm going to go into medical field. I did realize that it's going to be very, very expensive and it's going to be time-consuming. But then when I came to this institution, I did realize that they are opening a medical college for free of cost. I have known friends who are very passionate about medical education. They were even good in academics and fared quite well. But given the high cost of medical education, they couldn't afford it and had to change their field of education. I'm looking forward to continue my education in this medical college. I was born in Mandya, a rural district in Karnataka state, mostly comprising of farmers. I have seen hundreds of families struggle to access even basic healthcare facilities. I feel it's my duty to serve the society by dedicating my life towards strengthening rural healthcare in the country. Thanks to Rajeshwari Academic Block for starting a free medical college for rural children like me. I feel lucky. So I just want to end this over here. There are many deserving students. Students can come to this medical college from anywhere in India. It's not just for one state or one place. But as of next year, we will start thinking of a second medical college, and then the third, and then the fourth. This is how a revolution has to start, and it will start right from here, right from me and you. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. I just want to mention that we will be going after the program here. We'll go to Langar Hall, where there are representatives from San Jose State as well as from Evergreen College available to give us information. But let's have a couple of more speakers, short speakers. We have Harjinder Singh Bajwa, who would like to mention some information here. And then we will have our Dean of the program, Professor Maan, come and give his concluding remarks. Harjinder Ji. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ really very important program. So I'll switch to English and I'll just talk in English. So I graduated from GNE and here I'm a graduate of San Jose State. So back in '94 I did my master's over there. So my job has taken me all over the world. I have been to Israel and I want to just share something with you. So I've been to Israel a few times, Jerusalem, Tel Aviv, and those places. My daughters, they both went to Santa Clara University, and that's a Jesus school. There was one Sikh professor in there, Dr. Sukhminder Singh, Professor Sukhminder Singh, I should say, and there was a Jewish professor over there also. Otherwise, you know the university, really good university. I went, and he shared some information with me how the two communities benchmark against each other, what's done and all that sort of stuff. I have lots of Jewish friends also who have told me the same stuff. After World War II, when things were not good for that community,
one thing that was done by the community leaders in New York was to get the community together, donate some money. So at that time, $10. This may be a hearsay, okay, but it has a lot of value in there. So $10 each, whosoever could contribute whatever, people collected money to educate the kids in the Jewish community. So they started sending them to school, high school, to undergraduate studies, to master's, to PhD. What that community did, and there's a comparison to us, they went for what they call pursuit of excellence. Pursuit of excellence in politics, in economics, in engineering, in medicine, you name it, everything. And you can see today where that community stands worldwide, here in this country and worldwide. So Professor Skwinder Singh shared with me the words of the Jewish professor about our community. Population-wise, we are little more than them worldwide. He said, you guys pursued or went after pursuit of wealth, which is absolutely true. When you look at our community, look at this Gurdwara Sahib, how much money we put in here. This is the biggest Gurdwara in North America. Look at our houses, look at the cars that you have, look at everything that we have, anywhere in the world. And I've seen Sikhs in Austria, I've seen Sikhs in Mexico, in Brazil, in China, even Romania, those countries. They are all doing really, really well. We went after pursuit of wealth versus they went after education and pursuit of excellence. So through this initiative, through this program, let's go after pursuit of excellence. We may be 75 years late. They started in 1945. We are starting in 2023. Actually, 78 years to be exact. But this is the start. This will take us a long way. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you very much, everyone, for your time. And I hope you got a lot of good information. I'd like to invite Professor Baltej Singh Maan to come and share his concluding remarks. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਿਸ਼ਚੈ ਕਰ ਆਪਣੀ ਜੀਤ ਕਰੋ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ ਨੇ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਚਿਤਰਿਆ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਸਮਾਂ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਚਾਹ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਟਿਊਟਰਸ ਵੀ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵੀ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਔਰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦੇ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਇੱਕ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਰਨ 'ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਦਸਤੂਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਦਸਤੂਰ ਨਿਭਾ ਰਿਹਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਔਰ ਸਪੀਕਰਸ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ them. They have given you some of the programs and we are having tutors, volunteers, students and their parents. We thank you so much. We'll meet in the Langar Hall over tea. बहुत बहुत धन्यवाद। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। Actually, we want to thank him for pushing us, giving us this initiative. So we are very, very thankful to Professor Naam Sahib. And a lot of people were asking me, I want to volunteer, who do I give my name to? You know, I have been telling them, give it to Professor Maan. And if anybody is shy to give donation, he would also collect donations for this program. So program is finished right here. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਆਓ। ਆਪਾਂ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਇਕੱਠੇ ਪੀਵਾਂਗੇ, ਨਾਲੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।